Nagabenta ki khubor baman kasni pet bat subscribe ya u Antor News. Nado kisnem khatay phau shaneng. Haba ki wan ki wei ki jaj bru shane. Tangi wadi kino hikai school. Ki bahikai masayan ngisya bakin wan rengkat ki kendon bang ibu yaki kalong ba idai banwan hik banwan yakakam hikai masayan hakisnong borok ngisya. Rengkat ki kendon kalong ba kimdai ban mi kimdai ban yat kimdai ban syang bat kabasut tenat kalong wat ya kasiu katada na yo kiskat tani jong ki MC ki nong pani school ki shema jigi kle kim juan hayo ro ki kendon swaban pediang ila dapte lepa bat ngila bu lepa ya ki ba kimdai ban wanra yano hari kinwan bai tang ya kata kakam ki kai school bat ki lale kumta bat kim jumi kim jusyang kim juyat nama ki kendon nadus dang ngila bu namar balai sya yang kataru namar baki mendon hikai sayan mendon hikai mats haki pun kisnong haki school kujongi haki pon ibakam suale mata hadir bagi sabla ke jongi ibala pas ke science ke mats labun kalayai dak kumoi harai kita ki bangga kret ki dek kendon ki bagi bo bat menjuyu iro ya ki wei ki dur ki ban yai salu syakane ke jaga ke jongi bat ngila jutep ya kamu keruat haki por bola dep kum ka barjin khasilan ya kaya urung yang ka barjin market namang idon tang mangi kalong barjin las lamba bat natagana masubun am balai mantapat balai kani kadong kathan kejengi kan susah mulas haki we pat kibriu hoy ka parca penjot le sengalong kana parca rip le se malaysia da nombor renga kala parca mulas nakasgi ngiyoi kiwai jai biru kilas nang le kapamon kilas sang yai sahu bat lese hakan dong kesyut pom yui mafi kisamla ila pan moles tam yano kena berkata na sewa banang ba balai kumbang ijule nakipor bemsua bat na perpau hamni ladau we urang ba senong kumdon su asla perhai nga perpau na kena stage bat ngiken mau burom utau dai menteri senong barim jang mau keruat HS Lengkai, Menteri HS Lengkai lah ni YouTube dia ikut Ibu Buhat mudai Menteri jembo keruat, bat kai ke bau Thailand bak ke KSU hakis nem ki balai barok kalong habau lap ye kino kibreu banabar ki bawan yai sahu hamne ubat upun yang i bat hadu benak pai bangi ulah padisha hadukan waisha sipila bat nanta ulah teng ulah pasong lupa kali sengai Masyarakat kadon ke kali segi kalau bina ne ka arbaji man kasbi. Bat hadir boleh kedua yangi kat bawan man kasiyau. Wi Aisyah sipila ifasong ha ka kali segi. Badawan mangi alai pai borok. Bat manggapur ka jia gumta na burom ai ka jis burom yune urang ba. Gum darsu aksa pertai. Bat boleh train kan man kaisu na kipor sikipor. Hanrai ka basosi mentapat. Giyo yakibreu kiba kilong shwa man shwa jogi kidai kiragba. Apa kisah cari ke senang, apa kisah cari ke hima, kisah cari ke bubun kita ke gilang don kiri orang baik poros wa. Harai mentah labul tak keselan. Namar ba kita tiar, harai kemdai show kirang ba. Bata tu kena wasau banong, giburom me kiri kirang ba kibala sumar sisa ya kadong kejongi, parkilo orang ba sisa lah kanu ka benta. Kalau ka bakhor, pisau khor ya ke jingkran kejonga, harai kiai kibang ilamat. Bat hadu mentah ngamla bersupai kai dan akhirnya benai beladap habang yui ke ba arfumut ikar bihari ibe yakle kido nak wei ke jaka ngala ngam tepetip ya pi ngala tokit bat habang ngala tokit iki hakaba khadu ki yoto ki ngalong nai fi permission yong am khile jakren yo bersepal jong ka Sapsim College bat iki wei kirang ba ngala seperti dia kisah Melayu ke KSU ngom kilat berpej ngala dep ngamla bersya bat ngadal ngakeli jauh kapoi syata bat to kana kabasa kalau kilat tip sekisah Melayu ke ibadah bat kini kilat jiana kapor syakapor ngasu kentu wei pawai ukun cenrang jong ka kemel ada jong kupa lada long kepala ikut ketei jong nur tungin simba kane ka jaka ka jongi bangin yami sim ka jin kle ban island ya ketika mon tiga diang yaki
sang samla baro ba kani kajaka jongi kani ine kani long kani isa kum kajaka ka bangila banyat arbaji menmet gila bayai ka arbaji menmet ikan thai gila don kam ilong kimi abadon kam kaki kadon kaji singan kajaka jongi hamdon jingwit yano tetapi kanu kapur kamdon kajingwit hanrai hakiwai kijaka kamlong kamta kajing suk kabajalai kajing suk pura kadai hamne kadon hamne bat ngimpa bat pendu ya kani